siin on küll tuhkkuiv. Ainuüksi selle vaatamine ajab juba janu peale. Otsin hiiraisid. Ma näen neid. Nad lehvitavad meile. Oled sa selles kindel? Hei, me tulime appi. Meil on küpsist. Mäkk, pea alla. Nad näevad meid. Kas te olete aardekütid? Ma ju ütlesin, et pea alla. Jah, oleme küll. Me otsime hiirai pealiku. Palazzo. Magismo. Palazzo. Kas teil küpsist on? Kes sa oled? Oi, kui pikk sa oled. Mina olen sõdalane. Aga sa oled tüdruk. Mis siis? Arvasime, et pealik kutsus meid. Mu isa on pealik. Ta ei luba mul sõdalane olla ega hüppetantsus osaleda. Seda võivad ainult poisid. Kas te tõite küpsiseid? Need on siin. See varas. Ta on nii jube kiire. Panen spinokli küpsise režiimi. Aha! Leidsin tema jäljed. Lähme! Kas me ei peaks su isalt abi paluma? Ei, ma pean seda ise tegema. Mine eest! Kõss! Ta on su peale pahane, Mou. Jäljed lõppesid. Kas jälle raisakotkas? Pärdik! Nii armas! Ta on küpsis suus. Hei, sina! Omondi, tule kohe tagasi! Omondi! Vot, miski tuleb. Ma ei näe midagi. Mina ka mitte. Ma pole piisavalt pikk. Isegi mina ei näe. Mäkk, kas sa näed pärdikut? Mina. Miks mina? Ma pole nii pikk. Vaata sarja Aardekütid telekanalis Kidzone TV.